بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله وتعالى تندو مسامي ناني تندو دفاني كاكا masami ka adamadin dan ka bunya, masami ka adamadin laben ka dakanya o masa belebele amatando, masami na kene ka kan ka batu, masami ni batu ka kan ka ke akenye ni adamani ka ire dan jogo fle Allah Ta'ala ka laben nyamima ani Allah Ta'ala ka kabanan ko mobila fari koro na ko lu jatemina atise ka fari faga ala tandola ani atise ka ba ala tandola kamna soroma katasa sayama ala Ta'ala be here mo kelay ani ala be bonya mo kelay ika milon o kasha ere ma milon o kasha kate ika milon ere fana be se ka milon ni ko jade ko konte itise ko danlo Allah Ta'ala ka nema ka bon aka jonka, Allah ka hina ka bon aka jonka. Koso tuma dola yi sigi kere ke yara jati na labe here mo kele ye ibalon ka fo mansamilo ali ki siba afala ko alhamdulillah ite se ka tando ka sadana yala imadere ka blesse lundawa ibudo madere ka tike lundawa ngalaw Ta'ala ka hina koso bununu nana ɲɔgɔn mina tugun joli dinga nana datugun bu yɔrɔ dɔ tun tɛgɛla nga bu gɛrɛ fɛrɛna o yɔrɔ tɔgɔ la tugun ka yɔrɔ tɔgɔ datugun ka joli yɛlɛma ka kɛ kɛnɛya ye ele ɲina ko nin kɛla tɛ gansan wa i ma dɔn ka fɔ Allahu Ta'ala ka hina a n'a ka hɛrɛ le kosɔn ni bu yɔrɔ dɔ tɛgɛla bu dɔ bɛ fɛrɛn o yɔrɔ tɔgɔ la tugun a kan ka fɛrɛn ka se hakɛya ma n'a sera o ma a b'i lɔ n'a ma fɛrɛn a bɛ kɛ kojugu ye n'a yɛrɛ fɛrɛnna ko dan t'a la tugun a fana bɛ kɛ lebu ye fari kɔrɔ ele ɲɛna ko nin bɛ kɛla gansan ala le kɛlen bɛ ka nin labɛn i fari kɔrɔ mɔgɔ m'o kolo bɛ kari la ani mɔgɔ m'o kolo bɛ ɲɔgɔn bila la i t'a yɛlɛ Allahu Ta'ala bɛ hinɛ na olu la ka kolo tugu ɲɔgɔn na dɔtɔrɔw bɛ kolo sigi ɲɔgɔn kan ni Allahu Ta'ala ka dɛmɛ ye n'o kɛla kolo bɛ na ɲɔgɔn min na tugun a bɛ kɛ i n'a fɔ kolo tuma bɔ ɲɔgɔn kan tugun a bɛ kɛ i n'a fɔ kolo ninnu kabini a danna a bɛ ten o tuma ɲɔgɔn bila fɔlɔ ele ɲɛna k'a fɔ nin bɛ kɛ gansan ni Allahu Ta'ala ka fisamantiya dɔ i fari kɔrɔ ala b'a fɔ ɲɛna wa fi anfusikum afala tubsirun kabanan ko siyaman be ay fari kɔrɔ Allahu Ta'ala ka hɛrɛ siyaman bila ay fari kɔrɔ min kelen kelen bɛɛ b'a yira k'a fɔ ala ye a kelen kan ka bato a ka nɛma ka bɔ yala ay ɲɛ tɛ olu la wa i senfɛrɛ fila filɛ i bɛ taamale i senfɛrɛ min kan i ni ka bonya ani i ni ka jɛnya i bɛ taama nin fɛn fila kan fɛn min na ka dɔgɔ i bɛ tagama kan i bɛ bore a kan nka i tɛ bɛn fo ni Allahu Ta'ala k'o latigɛ ma waati min na ele ɲɛna k'a fɔ ko nin kɛla gansan wa i b'a dɔn k'a fɔ ala le kɛlen bɛ k'i fari labɛn k'i farikolo labɛn cogo la a bɛ kɛ sababu ye k'i sabati dugukolo kɔ kan fɔɲɛw bɛ tɛmɛ i la a t'i labɛn i bɛ tagama o kɛ i tɛ bɛn Allahu Ta'ala ka sutura n'a ka minɛli tun tɛ i tun tɛ se ka nin kɛ yala o masa belebele i b'a ko ɲuman lɔn na ni fɛn kɛra k'i lɔ min na wa walima i bɛ a to la ye dimi ma ni fɛn kɛra k'i gɛn ka bɔ min ma ɲi mo b'i da kɔnɔ Allahu Ta'ala ka hɛrɛ a n'a ka fisamantiya i b'o fana lankɛnɛmayali ye tumana min na n'i bɛ dumuni kɛla i y'a jate minɛ ni m'o ɲi burula ka bɔ o da kɔnɔ olu bɛ dumuni kɛla ɲɛ min ma ɲi bɛ m'o fana da kɔnɔ ni ɲi nin tun ma lɔ ɲini a diɲɛna i da kɔnɔ ka se hakɛya la
ite se k'i da datugu a ma i tun bɛna kɛ ɲɛ juma ma o ɲi mun b'i da kɔnɔ nin ye Allahu Taala b'i dɛmɛ ni olu ye i b'i diɲɛna dumuniw kɛ ani b'i diɲɛna fɛnw ɲimi ni a ye kaba fana ka kɛ fɛn ye a t'i blessé i da kɔnɔ yala ninnu kɛra tɛ gansan wa i b'a dɔn k'a fɔ masa min ka nin kɛ o masa tɔgɔ de kelen kan k'a bato i b'a dɔn k'a fɔ masa min ka nin k'i ye i kan k'o masa tɔgɔ ko i b'a dɔn Ala ka hɛrɛ min kɛ adamaden ye hali n'a sɔrɔ adamaden ka si kɛ bato la a tɛ se ka Allahu Taala ko i b'a dɔn ka s'a danna nka o masa belebele ka d'a ye a b'i lɔ a ko ɲuman na n'i k'o fana kɛ ni kiyamalon sera n'i k'a ko ɲuman lɔ ni kiyamalon sera a b'i ladon a ka so sanima nin kɔnɔ tugun ka taa sɔrɔ a kɛlen kɔ ka hɛrɛba k'i duniya kɔnɔ yan Allahu Taala ka joli min b'i fari kɔrɔ yala i ka Allahu Taala tando ni nin joli nin ye wa ka Allahu Taala ka kabanako filɛ ni nin basi nin ye wa joli min b'i fari kɔrɔ kabanako fɛnba a bɛ taama i fari kɔrɔ ka taa sɔrɔ i lɔyɔrɔ t'a la i tɛ fɛɛrɛkɛla Allahu Taala b'o laburula i fari kɔrɔ ten ale de bɛ farikolo ka hakɛw ta k'a lasa ma farikolo mako bɛ vitamine mun la ani farikolo mako bɛ hɛrɛ mun la ale bɛ boroborila i fari kɔrɔ k'o ka hakɛw d'o ma ani yɔrɔ mun bɛ ni problème bɛ yen a bɛ na ni o tɔgɔmaserew ye ani yɔrɔ mun bɛ yen n'o bɛ se ka labɛn a bɛ baara kɛ o bɛ se ka labɛn ɲami ma nin joli in bɛ taga ni segin na i fari kɔrɔ Allahu Taala kɛlen bɛ ka fɛn dɔw bila nin joli nin na ani ka danfɛn bɔrɔw bila nin joli nin na i yɛrɛ maa m'o lɔ i fana tɛ se k'a m'o lɔ olu bɛ jateminɛ kɛ i farikolo yɔrɔ mun bɛ yen ni lanfoteya bɛ yen i farikolo yɔrɔ mun bɛ yen ni bana bɛ se k'a sɔrɔ joona o bɛ fɛɛrɛ kɛ ka o labɛn ka banaw kunbɛn i farikolo yɔrɔ mun fana bɛ yen ni vitamine ko b'a la a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka vitamine dɔw lase o ma nin joli nin ile b'a ye ko joli kelen don ka taa sɔrɔ Allahu Taala kɛlen bɛ ka kabanako siyaman de bila a la fɛn dɔw bɛ nin joli nin kɔnɔ olu ka laɲini min ye ka jateminɛ kɛ est ce que farikolo bɛ yɔrɔ min na sisan ni bana ko a b'a sɔrɔ ni bana sababu nana est ce que a tɛ se k'a sɔrɔ wa o tuma fɛ ni a k'o faamuya a bɛ ban ka labɛn jumɛnw de kɛ fana k'o fana kunbɛn an fana kan ka sababu jumɛnw de ta ni bana sababu nana an bɛ sababu jumɛn ta k'a kunbɛn o de kosɔn i bɛ mɔgɔ dɔ ye bana sababu o b'a sɔrɔ mɛ ale ka bana man siya nka dɔw bɛ yen hali bana sababu fitinin nana a bɛ kɛ sababu ye bana b'ale sɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛla Ala ka latigɛ de kɔfɛ kosɛbɛ dɔw ye nɛnɛ bɛ na nɛnɛ gbɛlɛn bɛ na a b'a cogoya la bana t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen fana funteni gbɛlɛn bɛ na a b'a cogoya la bana t'a sɔrɔ nin bɛɛ to Allahu Taala ka latigɛ a sababu belebele dɔ ye min ye fɛn min bilalen bɛ i fari kɔrɔ ye n'a ye fɔ ko manaa o min b'i fari kɔrɔ ye k'i kɔrɔsi nin bɛɛ bɛ kɛla ka taa sɔrɔ ile t'a kalama ni mɔgɔ min t'a nana nagasi fɛn min kan ka banaw kunbɛn ani fɛn min kan ka fanga di farikolo ma Allahu Taala ka danni fanfɛla la ani Allahu Taala ka dɛmɛ fanfɛla n'o ye manaa ye n'o nagasila mɔgɔ min fari kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sababu fitinin bɛɛ tigilamɔgɔ ka bana bɛ kɛ tigilamɔgɔ la bana bɛ caya ni nɛnɛ fitinin nana a bɛ bana ni funteni fitinin nana a bɛ bana ni sɛgɛ fitinin ka sɔrɔ a bɛ bana tuma dɔw la yɛrɛ ni bana yɛrɛ fana k'a sɔrɔ bana tɔgɔ tɛ nɔgɔya tugun i y'a lɔn k'a fɔ i bɛ fura mun tala nin fura nin yɛrɛ tɛ se k'i furakɛ nka fɛn min b'i fari kɔrɔ fura bɛ taga o le dɛmɛ Allahu Taala ka dɛmɛ kɔfɛ fura bɛ taa fanga di o ma Allahu Taala ka dɛmɛ kɔfɛ o bɛ sɔrɔ sisan ka bana kɛlɛ ni Allahu Taala ka dɛmɛ ye nka fura kan ka fɛn min dɛmɛ o ye n'o fɛn tɔgɔ ma sɔrɔ o ma k'i fari kɔrɔ walima o ma fanga sɔrɔ bana bɛ to i la kosɔn a bɛ fɔ ko bana dɔ bɛ yen n'o k'i sɔrɔ o tɛ nɔgɔya tugun i n'a fɔ sida banaw an'o ɲɔgɔnna wɛrɛw kama sɔrɔ fɛn mun kan ka bana kunbɛn i fari kɔrɔ o y'a sɔrɔ olu bɛɛ tiɲɛna ka ban o y'a sɔrɔ olu bɛɛ fanga banna ka ban o tuma fɛ o senfɛ ni bana k'i sɔrɔ sa e de bɛ fura suguya bɛɛ kɛ fura tɛ se ka bana nin lakɛnɛya tugun kama sɔrɔ fura yɛrɛ t'i lakɛnɛya nka Allahu Taala b'i lakɛnɛya ni fura ye ka sababuya kɛ fɛn mun b'i fari kɔrɔ n'o kan ka bana kunbɛn Allahu Taala ka hinɛ n'a ka samatiya kɔfɛ o fɛn tɔgɔ olu bɛɛ bɔra i fari kɔrɔ ka ban
hali de ka sira bɛ kɛ sa ile tɛ kɛnɛ yala i ka Alahu Taala ko ɲuman lon nin na wa ani i miirila dɔɔni Alahu Taala ka fisamantiya dɔ ma nin fanfɛla la wa e k'i miiri Alahu Taala ka kabanako ma wa a ka min bila i kun sɛmɛ la i y'a lɔn k'a fɔ i farikolo yɔrɔ bɛɛ ka koɲɛ siri bɛ kun sɛmɛ na i farikolo yɔrɔ bɛɛ relation dɔ bɛ ani kun sɛmɛ cɛ ni ka i sen bɛ lamaga la i y'a lɔn k'a fɔ fɛn min b'i ni kun sɛmɛ cɛ sen ni kun sɛmɛ cɛ o fɛn tɔgɔ sabatini don relation min b'o ni ɲɔgɔn cɛ relation tɔgɔ ka ɲi ni ka i ɲɛ bɛ yeli kɛla o fana b'o cogo la nka ni problème k'o sɔrɔ i b'a tigilamɔgɔ ye a b'i ye a bɛ ɲininkali kɛ ko jɔn don a b'a den ye a t'a den lɔn tugun a ɲɛ b'a la maa t'a lɔn kamasɔrɔ relation bɛ kun sɛmɛ ni ɲɛ cɛ problème k'o sɔrɔ a b'o cogo la fana a bɛ se ka fɛn dɔ ye a t'a dɔn nin ye finma ye nin ye gbɛma ye nin ye wulema ye relation bɛ ɲɛ ni kun sɛmɛ cɛ problème k'o sɔrɔ i b'o dɔw ye ni problème ka kun sɛmɛ ni sen cɛla sɔrɔ sen tɛ se ka lamaga tugun ni problème ka ni bolo cɛla sɔrɔ bolo tɛ se ka lamaga kosɛbɛ mɔgɔ dɔ ye n'a binna kun kan a fankelen bɛ sa ni fɛn dɔ ka bɔ a kunkolo yɔrɔ dɔ la a bolo bɛ faga walima sen bɛ sa a tɛ se ka lamaga ka taga sɔrɔ fɛn ma sen sɔrɔ fɛn ka kunkolo bɛ sɔrɔ nka relation bɛ kunkolo ni o yɔrɔ tɔgɔ cɛ relation bɛ kun sɛmɛ ni o yɔrɔ tɔgɔ cɛ o tiɲɛna a ma se ka lamaga tugun o tuma fɛ i bɛ lamaga fɛn fɛn kɛla ani bɛ ko kɛla i y'a dɔn k'a fɔ nin bɛ tɛmɛna kun sɛmɛ de la fɔlɔ k'a sɔrɔ sisan Alahu Taala b'i dɛmɛna ni o ko olu yala i ka Alahu Taala talo nin na wa nin baara ninnu bɛ kɛla yala ile bɛ ninnu kalama wa i b'a dɔn k'a fɔ i farikolo kɔrɔ kabanakoba de bɛ wa fi anfusikum afala tubsirun ko siyama de bɛ tɛmɛna i fari kɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛla a yɛrɛ ma ka taa sɔrɔ ile t'a kalama i bɛ baraka ye k'a fɔ ko nin ye fɛn finma ye ko siyama de tɛmɛna i fari kɔrɔ i sɔrɔla k'a dɔn ko finma don i bɛ nin ye ko nin ye fɛn wele ye ko siyama le tɛmɛna i fari kɔrɔ i sɔrɔla k'a dɔn ko wulema don nka a teriya kojuguya kosɔn i ɲɛ bɛ la kan dɔrɔn i b'a lɔ o waati ka taa sɔrɔ ko siyama le tɛmɛna o waati kunkurunin kɔnɔ Allahu akibar i sɔrɔla ka a lɔn k'a fɔ ko nin ye wulema ye yala o masa belebele o ni a sɔsɔli ka kan wa o masa belebele i bɛ se k'o to yen cogo di ka taa jɔnin dɔ ta k'o k'i ka batofɛn ye k'i jigi sɛmɛ o kan k'Alahu Taala to yen i bɛ fɛ k'i sen lamaga sisan a bilali kɔnɔ k'i b'i sen lamaga i b'a lamaga la ko ɲɛ siyama le tɛmɛna farikolo kɔrɔ ka taa kun sɛmɛ la i sɔrɔla sa ka sen lamaga i bɛ fɛ k'i bolo lamaga dɔrɔn i b'i bolo lamaga ko ɲɛ siyama le tɛmɛna i fari kɔrɔ i sɔrɔla ka nin bolo nin lamaga i t'o lɔn fo n'i ka mɔgɔ min a tɛ se la k'a bolo lamaga walima i ka mɔgɔ min a tɛ se la k'a sen lamaga Alahu Taala kɛlen bɛ ka nin kabako nin bɛɛ bila i fari kɔrɔ yala masa min bɛ nin kɛlɛ ile ye su ani tele i bɛ se ka kafiriw ma cogo di masa min bɛ nin kɛlɛ ile ye su ni tele i bɛ se k'o masa ka nɛɛma lɔn ka s'a dan na cogo di kosɔn min ka fisi ma i Alahu Taala ko ɲuman lɔn ni Alahu Taala kelen bato ye ni fɛn kɛlen min ka di Alahu Taala ye i Alahu Taala ko ɲuman lɔn ni Ala sɔsɔ toli ye Ala ka nɛɛma ka bɔ adamaden kan dɛ wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Alahu Taala ka nɛɛma n'a ye k'a compter ka jate a tɛ se k'a lɔn ka s'a dan na yala i ka Alahu Taala ko ɲuman lɔn wa tumana min na i k'i kɔsegin dusukun ma dusukun ale ni kun sɛmɛ mako bɛ ɲɔgɔn na relation bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ farikolo tɔw relation bɛ ni kun sɛmɛ cɛ ɲami ma nka ni relation tɛgɛla kun sɛmɛ ni o yɔrɔ tɔgɔ cɛ o tɛ baara kɛ o waati la tuma dɔw la a bɛ kɔsegin baara ma tuma dɔw la a bɛ to baarabaliya la o yɔrɔ tɔgɔ bɛ sa fo n'a kɛla dusukun ye baara tɛ tigɛ dusukun bolo fiyewu hali n'a sɔrɔ relation bɛ kun sɛmɛ n'a cɛ o tigɛla nka Alahu Taala kɛlen bɛ ka dusukun fana labɛn cogo la ni relation tigɛla a bɛ relation wɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ tugun a bɛ baara kɛ ɲɛ min ma o de kosɔn i bɛ mɔgɔ dɔ ye a tigilamɔgɔ kerenin don a tɛ koɲɛsi kalama nka dusukun tɛ faga dusukun tɛ lɔ dusukun bɛ baara kɛ la kamasɔrɔ fanga min ale b'a ka fanga sɔrɔ farikolo la ɲɛ min ma ani fanga bɛ sɔrɔ a bolo ɲɛ min ma Alahu Taala kɛlen bɛ k'a dɛmɛ ni fɛn caman ye a bɛ fanga sɔrɔ k'a lamaga yɔrɔ min na ka baara kɛ yɔrɔ min na n'o tiɲɛna Ala bɛ sababu wɛrɛ b'a bolo a bɛ fanga sɔrɔ yen tugun n'o fana tiɲɛna sababu wɛrɛ b'a bolo a bɛ fanga sɔrɔ yen tugun ni dusukun lɔla lo min na o ye a koɲɛ yɛrɛ banni ye pewu o tuma fɛ farikolo yɔrɔ min bɛ lɔ yɔrɔ bɛɛ kɔfɛ ani yɔrɔ bɛɛ laban na
o be taa laban ka kɛ dusukun ye yala ni min be kɛli fari kɔrɔ ni ibe nunu kalama wa yalon ka fɔ ite min kalama nunu la ani adamadenw yɛrɛ ka lɔnni tɛ se min ma o le ka siya ka tɛmɛ Alahu Taala bɛ min yira o la nga min be ɲini fɛ dɔrɔn Alahu Taala ko ɲuman lɔ ni Alahu Taala kelen batoli ye i n'a fɔ ka ɲini fɛ ɲami ma i ka Alahu Taala tando tuma min Alahu Taala k'i sɔrɔ kɛ yɔrɔ ye a bɛ se ka joli saniya joli bɛ tɛmɛ ngala farikolo kɔrɔ a bɛ nɔgɔ a mako bɛ saniyali la ani a mako bɛ tɛntɛnni na sɔrɔ la baara belebele dɔ ye min ye o ye ka joli ninnu saniya microbe mo b'a la ka saniya ka bɔ o la a bɛ taga ni segin kɛ i fari kɔrɔ a tɛ kɔrɔ a tɛ tiɲɛ a b'i nafa la yala i ka Alahu Taala ko ɲuman nin na wa ni bɛ fɛ k'o faamuya ye filɛli kɛ sɔrɔko bɛ mɔgɔ mo la ani mu joli tɛ se ka saniya o fari kɔrɔ tugun a filɛ olu ka ɲɛnamaya bɛ kala ɲami ma o dɔw mako bɛ k'o joli bɔ kunɲɔgɔn walima kunɲɔgɔn fila walima karo k'o joli bɔ k'a la saniya fɔlɔ ka sɔrɔ k'a lasegin o fari kɔrɔ ye walima ka saniya ka to fari kɔrɔ ni waati min kan ka kɛ o la n'o ma kɛ a bɛ tɔɔrɔya lase o ma bala a bɛ laban saya ma o min bɛ fari kɔrɔ o ye o b'a la baara la su ani tile a b'i joliw saniya la a b'i joli labɛnna a bɛ fɛn jugu bɔ i joli la ni Alahu Taala ka dɛmɛ na ka se yala i ka Alahu Taala ko ɲuman ninnu la wa walima i b'a kalama k'a fɔ ko ninnu baaraw bɛ kɛlɛ i fari kɔrɔ ka taa sɔrɔ ile tɛ nin si kalama i bɛ dumuni min kɛ su ani tile ele mana k'a fɔ nin dumuni ninnu tuma min na sɛlɛ kɔnɔ farikolo mako bɛ tulu mun la dumuni dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ tulu ye ka bɛn farikolo ma farikolo mako bɛ sukaro min na dumuni dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ sukaro ye ka yɛlɛma ka taa fari kɔrɔ ele yɛrɛ bɛ dumuni dɔw kɛ ele fɛ sukaro t'a la nga farikolo b'a yɛlɛma ka kɛ sukaro i n'a fɔ malo suguya dɔw bɛ n'i k'o domu a bɛ yɛlɛma ka kɛ sukaro i fari kɔrɔ o de kosɔn ni sukaro bana bɛ mɔgɔ min la a bɛ fɔ ko kana malo suguya dɔw domu o tigilamɔgɔ bɛ kabakoya yala sukaro bɛ malo la wa Alahu Taala ka dɛmɛ ani Alahu Taala ka se a kɛlen bɛ ka nin fɛn dɔ bila farikolo kɔrɔ min bɛ dumuni dɔw yɛlɛma ka kɛ sukaro ye kamasɔrɔ farikolo mako bɛ sukaro la n'a dana tɛmɛna bɛ kɛ bana n'a dɛsɛra fana bɛ kɛ bana farikolo mako bɛ kɔkɔ la fɛn dɔw bɛ fari kɔrɔ o bɛ dumuni yɛlɛma ani a mako bɛ kɔkɔ mun la k'o tɔmɔ k'o ɲagami basi ni joli la k'o siri i fari kɔrɔ ye farikolo mako bɛ fɛn siyaman na dumuni mun bɛ kɛla Alahu Taala kɛlen bɛ ka fɛn dɔw bila an fari kɔrɔ o bɛ dumuni olu labɛn farikolo mako bɛ fɛn mun la a la a kɛla nɛgɛmafɛn ye o a kɛla tulumafɛn ye o a kɛla sukaromafɛn ye o a kɛla kɔkɔmafɛn ye o a kɛla suguya ye dumuni olu bɛ yɛlɛma Alahu Taala bolo ni o fɛn tɔgɔ ye ka yɛlɛma ka kɛ joli la sa ka jɛnsɛn i fari kɔrɔ yala ile b'o kalama wa min bɛ yɛlɛma dɔrɔn o ye ka dumuni lajigin i kɔnɔ nka n'a lajigin kɔnɔ baaraba de bɛ kɛla ye tugun min ka bɔ ka tɛmɛ o kan baara belebele de bɛ kɛla ye ka dumuni yɛlɛma ka kɛ kɔgɔ ye ka yɛlɛma ka kɛ sukaro ye ka yɛlɛma ka kɛ tulu ye ka yɛlɛma ka kɛ nɛgɛ ye ka yɛlɛma ka kɛ vitaminiw ye ka yɛlɛma ka kɛ farikolo mako bɛ fɛn mun la o de ka siya fɔ ka tɛmɛ ka dumuni ninnu yɛlɛma ka k'o ye jɔn de bɛ se k'o kɛ ni Alahu Taala kelen tɛ nin baara bɛ kɛla ile fari kɔrɔ su ni tile Alahu Taala bɛ nin kɛla ile ye yala i bɛ Alahu Taala ko ɲuman lɔnna wa yala i ka Alahu Taala tando wa subhana min bɛ sunɔgɔ la i b'i la i fan dɔ kan ka waati kɛ ye kɔfɛ i bɛ yɛlɛma i fan dɔ kan ka taa sɔrɔ ile bɛ sunɔgɔ la ile yɛrɛ tɛ nin kalama i bɛ mɔgɔ da bɛ sunɔgɔ lɛri looro a ma kunu a bɛ ɲɛna k'a fɔ k'i lala ɲama i fan kelen kan i bɛ tɛnɛ kude fo ka se wuli waati ma wa n'a tun kɛra ten i bɛ wuli ka taa sɔrɔ i fan kelen b'i dimina bali tuma dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka fɛ bila i fan kelen na nka i b'o yɛlɛma min kɛla nin n'a fana tun fɔla k'i kunu ni yɛlɛma kelen kelen bɛɛ la fana sunɔgɔ tun tɛ nin nafa nka Alahu Taala bɛ nin bɛɛ kɛla wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata al-shimal ina fɔ Alahu Taala ka min kɛ kurudun mɔgɔw la Alahu Taala b'o yɛlɛma kini wolo dɔ numan bolo kan Ala b'o ɲɔgɔn fana kɛla ele ye tuma min na i bɛ sunɔgɔ la yala i ka Alahu Taala ko ɲuman lɔn nin na wa daji min b'i da kɔnɔ daji bɛ taa ni segin i da kɔnɔ nka yala i k'i yɛrɛ maɲini ka wa tuma min na ni sunɔgɔ la daji nin bɛ kɛla cogo di daji nin bɛ taa la min tuma min na i sunɔgɔ la yalon ka fɔ nin bɛ Alahu Taala ka fɛn labɛnnen ye daji min kan ka na i da kɔnɔ tuma min na ni sunɔgɔ la a bɛ yɛlɛma ka taga i kɔnɔ i bɛ la sunɔgɔ kɛ a siyaman na
itana no ka ko daji ro tu ita kono daji tana bo no te to manam ne te suno la be bola nyamma na tun tola o cholate ibe wuli ka taso la fen nyegeni lo wal mai te se ka suro yala ka lawo tala ko nyalo no la ele ina ka foko no be kala de bansawa e bala ko masa belele ken be kilabe ale ken be ki bunyani no ye yala o masani tandoli mankawa to manam nani ka jimi farkolo mago be mina wala farkolo bota atomin tola o fana be bo akeni ko ka nogo sama swa ifare koro ani microbe mbi fare koro ani fenjo mbi fare koro nyana jibe bono doye kabina fana be bono doye ni dominin kala farkolo mago be mina farkolo bota albe yela maga ken nogo ka banka nogo do tomato ifare koro ko labo nyana ne fana bo chungula yala ikala wada la ku yimalo ni nawa walma ile yele ka kewa mimbe ile madro e ka jimi ani mimbe maga tanya ne nga min kala o fulani nyonche itise ka ko kala metise ko lo masa belebele kenbe kan beke ile o masa belebele ebe son chodi ka femwere bato ka farokan o masa belebele ebe son chodi ko masa soso o masa belebele ebe son chodi ka kafiri o masama yi nyafle Allah taala kan mega krosi nyamma ani ka Allah taala nyamma jiba koro ate janyamma o jifra tana shaya ay fiya nyamma Allah taala kan mega krosi ibi nyama karile rama ko sorola o be tagana se ke so ani tele itulo fana fle Allah taala kan mega Allah taala nyamma to soko be la magala e farokolo be la mawla Allah taala kan hereme wi farikoro wole ka bo fokatebe wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha naka Allah taala kan ne majade ka konte ay ka milo te se ko konte ka sa dana ay rafana ma milo o ka shaka de ka milo min to la sa salamaw wole ka Allah taala ko nyumalo dina yere nana ala ko nyumalo le kama ala ko en seli akan lo suna akan lo barabara la ni bebe kala ka ala ko nyumalo no te ala sarate o te ka ala sarasoro ale ki sibe ka batu la ala sarate ala kan nem ki nga batu ala ko nyumalo le o ala ko nyumalo ni ko fana katu ala be wato ki sara o ko nyumalo fana na ala ka here ki kaba o here mako be ko nyumalo na al nasoro here brato do ko fetu here min kala ni o mako be ko nyumalo na ni mo min ka ala ko nyumalo ni here no la ala be wato ka here breke o tigala moyi wali arjina le ko nyumalo mbago sigi yoroy nga ni here bele no ni ka ala taala soso ni here no we walma ka Allah taala baranta yani ne hera no we walma ka Allah taala fitri ma wali yani ne hera no we siga tala ini jangata kaka kama soro amma sara nyini fe fanati ka sara soro afana midanki ale sara amidanka mako bilanga itunga ka ko yimalo kalon chia chana la ka hera kiye abe ko yimalo ni fen kele akelo min kelila ka komi ki ba oma ido mi ba ka nemala ki ba la ko yimalo ma ibela ka fakile kafsa ala ko yimalo ma ido mi ba kan nemala ibe tane sigina kan nemala su ani tele ibe wule ka sigila su ani tele kan nemala iba se ki ba kan nemala ni ki ba ko malo ma o to fa siga fo itala o nema ni kan ka ko malo madame ma so ka ko malo ni jangata ka kan jahanama fana dana o le koso mu ki ba ala ko malo ko ma o lu sigiro be kai ni min ka ko malo na gasila o ti la mo be se ka don ka bo ni mi re ki ba ko malo ko ma peu ka kafira la o taala ma ka Allah taala kan nema dambe ka ta fen barama ka kafiri Allah taala ma ka Allah taala kan nema ka Allah soso woti la mo be to akone kude bolite woti la mo mana sala kafiri aka ni la nyine megi hakilla jigi Allah taala kan bekele adama dembu ya nyami ma ira dan jugula ani femu ira dan ile ko son ni kan do ko le bele bele ni file ala kan me kan karaba iye kan kolo iye ibi tama ka tama jola min kadi ati la kono atella magala magani abu chola fana la kan me ka san karaba iye lolo mo be san koro danele adama de koson karo danele adama de koson be se kana fa sur la nyamima tele danele adama de koson ale farokolo mako be tele yelena farokolo mako be vitamine do wala o be soro ala wala ka samanti ala ni tele fundele le ni fenno no be ala wala kan be ka da o da ile le koson biga o dana ile le koson misu dana ibise ke daga mutara nyamma jago fana dana o chogola ani bigan to do dana jikono jago be jikono ni bella daga le iye kafo imma ko do iye nafa bonu no bela Allah taala kan bella daga ye yala
masa min k'i bonya nin cogo la i bɛ se ko masa sɔsɔ cogo di masa min ka nin hɛrɛ k'i ye i bɛ se k'i kɔdɔn masa la cogo di masa min ka nin nɛɛma ninnu bɛɛ kɛ i ye ka ban fana a ma fɛn ɲini fɛ fɛn min ka gɛlɛn a m'i lɔ ko la i bɛ dɛsɛ ko min na a k'i lɔ Alahu taala kɛlɛ min bato ɲɛ mɛ i kana dɔ fara a kan ka kɛ kɛcogo la cilen ka kɛ ɲɛma sallallahu alaihi wa sallam nin dagamuba nin bɛɛ kɔfɛ n'i sera k'a la ko ɲuman lɔn o cogoya la n'i sara don min na sɛgɛ tɔ bɛɛ fana banna tugun i bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ ye ni wulila kiyama i bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ ye hɛrɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ taa kodɔn kɛ ni arijinɛ kɔnɔdon ye ili adamaden i kan k'i yɛrɛ lase Alahu taala ma i kan ka Alahu taala tanu ka Alahu taala ko ɲuman lɔn i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min Ala fitirima waleya olu kosɔn ko ɲuman lɔnbaliya ka bɔ Alahu taala ye fɔ ka tɛmɛ Ala ka hɛrɛ min kɛ n'i k'o lɔn i bɛ maloya ka Alahu taala sɔsɔ i miiri tuma dɔ la k'i yɛrɛ tagasi Ala taala k'i yɛrɛ labɛn ɲɛma ka hɛrɛ mun k'i ye a n'a ka nɛɛma mun k'i ye ani fɛn mun b'i fari kɔrɔ ani dunlatigɛ de bɛ nɔgɔli ma ɲami ma n'i ka ninnu lɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Ala le Ala ye ale kelen de kan ka bato ko bɛɛ kan ka sɛmɛ o masa belebele la yafa bɛ ɲini o masa ba le fɛ Alahu taala dalen Ala ye hinɛ na dan tɛ hinɛ min na Alahu taala dalen Ala ye hinɛ na kɔtɛgɛ tɛ nɛɛma min na hinɛ min na nɛɛma kɔdon ani hinɛ kɔdon Ala k'o kɛ arijinɛ ye a kana kɛ ni sɛgɛn a kana kɛ ni fisɛfisɛ ye والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا